fammi almeno accendere che te lo premo o qua dagli lì e basta in mezzo ho risfossato tutto porco diavolo figaro eh ma figaro ci vuole l'alzio sere qua eh ascolta un pochino meglio eh lasciala lì no mo puoi scegliere c'è rimasto solo quello lì e basta no ma quanti ce n'è ancora? no ci hanno finito sì come l'altra volta no no quando vedi la rete con i sassi fai la furro e finito eh questo non viene via no viene via però aia va che hai perso il cavalletto del montese adesso l'avanti è piano l'avanti lo spianato eh beh se veniva giù anche quello era meglio eh cazzo è proprio in mezzo alle palle quello lì lì un po' meno caldo guarda che c'è giù tutta la schifezza e questo qua non viene via c'è sotto questo incastrato parco diavolo ah è questo che lo tiene dai spampi ti tengo qua non viene c'è questo qua che tiene spampi c'è questo qua che tiene prova tira via quello lì sotto se viene via eh allora forse sì eh sì forse sì un cazzo mi si infila su per il culo giusto per essere svergognato non festi niente eh scusa vedi te a pestare non è per le gambe è per i velli hai visto cosa fai ma te lo fai a zero lo stesso ascolta minchia eh sì ho tolto il sasso ho messo il legno dai spampillo c'è lì l'asciugamano se vuoi asciugare il sudore c'è l'asciugamano se vuoi pulirti il sudore ma non le pedivelle ma porca troppo oh ci vuole bene la tua moto ma che cazzo c'è 40 euro oh va che non si è mica il mare eh cazzo ti sfogli cazzo ti sfogli figaro eh ma anche ieri va che ieri era un caldo esagerato eh ma anche oggi va e oggi può forse un po' da un grado in meno però è uguale vediamo aspettiamo si no lasciamo l'asci deve andare al mare lui mica viene con noi tanto dopo non so dove metterlo lo dice il giubbetto dai riapri qua uuuh